Bu koronavirüs жаңа хаалымыдыттан бир республика бетигер 4-тинчи 365 ихидек түгән тагыста ол егер бу бетиге су костата бихон хана үрү түгәннәр баллар ол егер опсе би бихантан төрдөн бире жукуска корат үс мирне икки нерингри оны икили тенгенингрига он амма Билеген отут бир кехе өрхан турукта балыга хатар. Ол егер агас кейлера айте бутынга искусында вентиляция тегер хаталдар. Билеген этер болақ бұтына бұл бәхәңеттен республика дүнен торговай кейіннер, ите кафелар, арылынылар, улыстар карлагар, такси хыжағына хағаланына өрүс транспорт үлләте. Олихин белеген Джон Кардиган утон сыры элбен бу үрі хыстыгана улатын сөп. Олихин қаян дағаны бұл күчу масканы кетәхен сасаны дистанцираны тутуаған белеген улық ами улық әдді біле. Улус администрациялары, нехелектор администрациялары хөпті утон тухал министерстволар белеген бу аты әрген ете бутавой те условия беретелтелер тук парти хачтана батын тутухаларын тухунда неме билеген бербек кыты тактыр көрөк тактыр эс тек тактыр ондо да жөн хергетидик эмес бул атыгыттар маскалар окулелер болактарына тумет эти ограничениялар тутушпа болактарына эме хаяндаганын тум бул күчү Роспотребнадзорго эбетирете горячая линия билдирехтерин алды. Бүгүнгөттөн республика өрнөн ике хагаланды. Күн бүгүнөн билеген бит дааны, тон үрдүк температуралар хугу дааны, бу учуптал ен дааны приемный комиссия үлөхеттер хугуктар, республика өрнөн айтанга бара турар. Бу экзамен бірі метер бағыры, бихи бағыры де бу хаян дааны экзамен тұтар орғылар бұл. Анту туқ бар ете хачықта хам елен тұтуқ алдарғар. Бу экзамені бартын шөйді тұтар алдарғар, дұрғылығын қырыстықтарын анды. Онына дөсету айтайым, бу Белгенит дебил уларьян, это руку курдук медицинская справка, 086 справка был на атух. Үйрақа керерге, олеген білеген бұл оғылар қаянда ол поликлиника барағындан ең тұғын әйті мессенджерге ғориялдар әйті бартасымы е, етіне тәғайырна атығық. Халқы әтер болыққа білеген бұл поликлиникалар бұл тейін бары плановы приемы пока өйтір кәқтір құқ, тоғыда тақыны коронавирусынан өджағын Россия дағаны, республика бұтығар дағаны білеген дағаны түрдік тек қойып, олеген әйті олақ намтырдылы, хүтердылы, білеген пока плановы ең прием тоқты болып бады. Вот оно то все кое-что хтерен надо, у кого бульген будет это все вот еще идет хай баранистаны, рыкачанистаны, он там был от ее норто тут тан, от ее битаринде, к уже эти плановые приемы дим бартон хаглах петенеренует.